بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقول من كتاب التوحيد كما فهم بهذا كافواني من فتوى الإمام محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله بيان كربا فأبنا باب من تبرك بشجرة أو حجر ونحوهما غاهن وتهيلك وتنوم بسفد اتشكم بركان حاصل كل مغواك نانجم باب اي بابو كم فرتمان نگنوا فوا آيتك اديفوك بيان كرا فحديث ابي تو اغن باهد كافاني اييه درس متريගේ درس කදේගේ කුරීග අවමෙන් එම ෆව හෆ්තාග දක්කාපවා වාහකගේ තිරේගස් ෆෘතුමාන ගෙන්නවා ෆෝනි ලාත උස්සා ගවා මක්කා මුෂ්රික් අලකොන් කුරම් කුරි බුල්තෝ ගවාක අදි මනාතු ගවාක එෆෝග දෙන් ගෙන්නවා ෆෝනි හදීසෙන් හදීස් ඊය අවගම මානි ශරහ කො ෆේම නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ අස්සාබේ කලුම් मक्का फतह कुरम फहोगा अलंग इस्लाम वडागे बेकरुन नायकोगा हुनेन हंगुरामें निकम वडा गन्नवन निकम वडागे मगुमतिएगा अलंग इस्लाम वडागे बय बेकलुन बेकोन फेनि वडागे मक्का गे मुश्रिकुन बरकान हासिल कुरमट्टका एच्ची एलिवावले गहे फेनिकिन एफद गहे एमि हुन नबस देवात එක දෙපාණ අරි හොන් දෙන්නේ ඔබන් එකම එක එපාණ කුරවි ඉන්කාර ගවාහ කලගුන් මෙන් රේග දරුස් ගෙම ෆොන් ආහ දක්කාපා मेरे अलगुन में वाह तक नुक्ता के बाबू का मुसन्निफ ගෙන්නවා ෆවා ආයතයි ආයතකයි আদি බයන් කරා ෆහදීස් මේ හදීස් ක හිමනේ මස්රතක බේ උතග්මානේ කි වේග ෆාදා තක බේ ගොත කොම් බාබෙස් මුල්ලිෆ් ගෙන්නවා ෆනි එම් ෆර්තමාන එකම කුලේ ආයත ගෙන්නවා එෆෝග හදීස් බෙන් හදීස් ත ගෙන්නවා ෆදෙන් ඒ ගෙන්නෙස් දෙවි ආයත හදීස් එයින් लिबे फ़ायदा तक बे वो तो वाह दक्काफ ऐ मी मुराद माने कि मी मौदूक अक़ीदा तौहीद को मौदूक ए आयत तक उन हदीस सुनने के फ़ायदा तक बे वो मुसन्निफ इदाल फ़ानी फ़ीही मसाइल माने कि बाबू का बयान को फ़वा हदीस आयत तक हदीस का होरे फ़ायदा तो गवाह अल-ऊला एम फ़ुरतमा फ़ायदा है कि तफसीर आयत नजुम सूरत नजुम के आयत तेरे मिता का मुसन्निफ ගෙන්නවා आयत के तफसीर हरम नहीं ගෙන් दियो ये आयत के अफराइतुम अल्लात वल उज़्ज़ा व मनात الثالثة الأخرى सूरत नजुम के नवार वन आयत वही बनाए मी दे आयत के तफसीर मिता का बयान कर वेंगे कोबा तो आयत के मुराद मितांग अल्लाह सुब्हानहु तआला सवाल करा फेवनी तिबामिहुम इलाहुगे गोतुगा बलागिन तिबामिहुम एतेकेच नदुरुगुणे एतेकेच कुर्बान को एतेकेतिन बरकान हासिल को एतेकेतिगे फरातुम दुनियावी एम्मेहा मुसीबत को रक्कातेर कोद्दिनुम एदुनु फरात तिबामिहुन एव्वेस कमे फुद्दादिन कमुगा तिबामिहुन फेनिजे फायदाबिस मंफाइब्स ए मितांग ए बाबु को फुर्तुम गेन्नाफा दे आयत के तफसीर आर्गुमेंट मितनम बयान लगे हिंगच अय में फुर्तमा फायदा है तो बयान कराफ الثانيه देवन मसले की मारिफत सूरतुल अम्र الذي طلبوا मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरिहुं एमिहुं एदुनु कंदत्तकुगे हगीගෙන් එහිගෙන් දියෝ එයි එබේෆුලුන් එදිවඩාගති බාහරග්ගවස් ඉලාහකු දේශකේ එනුන් තිමන්න මෙන්න එබේෆුලුන් දෙන්නයි වාහකේකි ඉජා අල්ලානා ذات අන්වාත් කමාලහුම් ذات අන්වාත් ඒ මක්කා මුෂ්රිකුන් එමිහුන් නබස් බරකන් හාසිල් කුරාන් කණ්ඩියා ඇච්චි එලවවල ගහෙබ්වා ෆදෙන් අහර්මන්න සිෆාද ගහෙද්ද දක්කාශ එයි එමිහුන් බේරෆුෂුන් එදුන එදුමක් එන්නමස් අල්ගොන් මෙන්න මේ ගුණී मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ए तफसीर करे बिगोई तिबामे हुन तियबुनी बनी इस्राएल के मीहुम मूसा गफानु गातुगा बुनी हेन इजा अल्लाना इलाहन कमा लहुम आलिहा
eba mihunna bes ilahun take wafadain ahar menna bes ilah palakon kor dakkash Allah fiwa emima rasulullah sallallahu alaihi wasallam tafsir kore bigoy barakan hasil kurmattaka gahe edun nuwata hilek nuwata tanek algol beitana kon barakan hasil kon naduru bona oni echi eluwan efada kamen edun ei ekayefane tafsir kore bani banu israilunge mihun Allah fiwa alukan qur'ane aluetwane ehen ilahegge wahaka eduma efada kameke embima ekayefane tafsir kore bani tibamhun tibunani mifadan bani israil mihun musa ge fana denne wihenne embima mi hadisun algom nenge hingejje emihun asabe kalun tereng alang islam wadagen befulun e diwadagen kantawga taswira ki ege hagigati Allah fiwa aluwetiwana ehem farattake hodun kanota ehem farattaka aluwetiumuge maanaga ekan tafsir kurani islam usulun balafiya nikan beer pushun emen nubune timanne menna alukon kurana ehem ilah deshege nuniyam ehem farattaka alukon kuran beenume ke ehen nubune names Allah subhanahu wa ta'ala fiwa ehem farattakum barakan hasil kurum medenne ilahu antakamuge maanaga adi aluwetium nuniyam naduru bunu nune echi katilun e maqamta maakon hitun ei e farattaka aluwet me alukon kurume ei ege tafsiraki ehema awgman mitun bayamage hingeje e edunu kantatto hagigi maane ki ei shiruka e devunu edumek beeru fushum ilahu deshe nubunikam ga iname sei rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekan evani awgman bayan ko debba الثالثة تمنا فعدايكي تمنا egen de kamaki kaunuhum lam yafalu ebamehun ekan nukurak ebamehun amegeni e asabe ekon ediwadagati alang islam wadagen befulun ediwadagati timanna men sekala gahe dakkash timanna men kandiya chelum barakan hasiyo kurana gahe dakkash timanna men ekon ebeful ekon kuraba ebeful ekmen kuraba henno sekamak ediwadagati ediwadagen sababu hadis ka bayan kurafe hadis ka rawi kaunuhum qasadu الرابعه هترون مسلك هترون فادايك كونهم قصدوا التقرب الى الله بذلك لظنهم انه يحبه امامهم مقصدك الله سبحانه وتعالى كتبوا ميكم اي مهم علكم غوتم kurang edunu kamenge e gahuga barakan hasil kurma hatiyar elwaage e gasdaraga itikaf koggen wote gastange barakan hasil kura tanekkam wadekin ei alukamuge wattafaaliya emi kongule kamaka baati ekan ei man Allah russa wadigam waane kamekkamam ebam hunna hi kuraw Allah kuttam gotun emihum ekan kurang eduni ei Allah subhanahu wa taala ekam lobe wadigan waane kam dekigen alugomen terega shiru kura mihum islamuge namuga shiru kura mihum emihun kari ahala fe emihun nubrana timanna meolane ki Allah uredem begen ehen nubrana ko emihun hi kurani emih ekura kantetten Allah russawa wadigannawa kantetteke Allah ekan ko lobe wadigannawa kantetteke gaburuta kan nadur guna edekiche qurban kurar nuwata edenum westafatu maqam tak hadagen itantam barakan hasi kuran datur kuraruga mihun hi kurani ei Allah emihun guttan qurane kantettek kamuga ei makka ge mushrikun bodam alakon kuris bonamundiyai ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa aharmen mitagechem mi alakon kurani Allah aharmanna deterega huttan kura faratekkam ga medure ekkam ga edegeti waneti em ei hama ek tasawwur kurigas miharugas shiru kura mihunge amalu ga agumna fenno midan al khamisa faswana faadaki waswana egen de kamaki annahum idha jahilu hadha faghayruhum awla bil jahl ebe fulun nak ekan oliwadagen fa oy irum e otumun algomna dehe kodde enum mihunna ekan olumma gaakam bode eg mane ki assam bekalun alang islam wadagen bekalun kam ga wi names ekefanu hayapul ekefanu arihuga tibbei befulunnak ekam ei huddakam nuunkam ekan ei shirukuge amal ekkam gabegen hingaadaan ekkan ebe fulunna ekan neegi ngotubunge bedehe kodde enum befulunna adi ma boda ekan olidanak eka efanunge zaman nabikamuge ahudu nabikamuge zaman eka efanu hunnai ashabe kalun tibbe em e zamanuga
eha fasehan kamen oligen dieruga nabikamuge ahuda etan aharutake eta garunutake fahatan as jahilukama enum ves duniyevi edunta aamwa zamanegga ma fasehan shirukoge tere mihun jahilukama tere wadegen daan hebe fulunna ekam olibadagen eruga enum mihunna ma faseha ekam oligen daane السادسة هوانا فاداكي أن لهم من الحسنات والوعد بالمغفرة ما ليس لغيرهم إبي فلنك إجمانك الصعب يكرون بي الله سبحانه وتعالى فاه فسوماي هيوكن تتكلم إميهن الدبابة إنهم ميهن ندبا ورك الصعب يكرون كي درما أصحابه ما بي ما تيوري بي خاص عزتك شرف الدبابة بي الله اختيار كرباه بي එහෙම එබේ ෆුලුන් එකම එදුනීමා එබේ ෆුලුන්නා එහෙම මෙහුන්නා හමහම එන්නුන් දරුමයාගවස් එබේ ෆුලුන් එදි වඩා අංකම් ගවි නමස් එබේ ෆුලුන්ගේ එදුම්බ සේකේෆාන සිව කරවණි අල්ලාහ් ෆියා අයම් ෆරාතක අලවෙතුන්කම් ඒ ශිරුකු ඒ කිතෙන් බෑවර හේවමලෙන් හුට්ටකස් එහුරි හාජිස් බාතිලු කොල්ලානෙච් එබේ ෆුලුන්ගේ ශරෆා ඉස්සතු ගොතුම් අලගොල් මෙන්නමර මා මතිවරි දරජතකින් අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා දෙවවා ෆවා බයි السابعة حفظنا فاداك أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يعذرهم في الأمر بل رد عليهم بقوله الله أكبر إنها السنن لتتبعن سنن من كان قبلكم فغلظ الأمر بهذه الثلاث ما النبي صلى الله عليه وسلم أميهم جاهلكم بتأمانك إكم حقيقة أميهم إنجفان نتوم ei uzurekkamuga ekadekfan nudakkawai ekmane ki ekefan vidalannuwe den massenete befulunna ki haddu islam befulunne den ma bod ekama alaamde sangalwane ekam komugo fursat nudebba ti muhimmu kamen nune nuni tikam qur'ana kamen nete kiyawa ehen tankole aada gota ekam dukalli ki nune befulunna ki alang islam bayke kiyawa befulunna ki alang islam wadagen befulunna ehem bima එහා පොඩ එකම ඉන්කාර කුරානකම නෙතේනොත එහා පොඩ අලා නුලා එබේ ෆුලුන්ගේ ඒ අලන් ඉස්ලාමුගේ සෝබුන්ගේ දීනා බෙහෙගතුන් එංගෙන්ජේ මින්වර එංගිෆා නෝන්නානකම් එකම් එක එෆා නුලව ෆාරගාවස් ඒ උසුරකම්ගේ එකම කුරන්ජේ ඉන්කාරක එහෙන්නමස් මෑ නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වආලිහි වසල්ලම් එමිහුන රද්දු දෙෆ් එමිහුන්ගේ ඒ එදුන් එයි කබූල් කුරාන එදුම නෝන්ක එක එෆා බයන් කො දෙෆ් අදි එකම් හැම එකනි තී රංගලකම නූනේ එහෙන නුන් හදිස් කරබෙක් එවර මා බාරු ගදකො එකම ඉන්කාර කරෆ ෆර්තම ලෆ්සකි අල්ලාහු අක්බර් එහෙන් විදාලෝ එකමගේ බොඩක මට්ටක එකම උනුබාකම බොඩක මට්ටක ඉන්න හසුනන් දෙවනේ හදිස් කරබේ එයි මීස්තකුන් තබාව වලුණු ගොත්තකි එයි වෙසනක්කම ඊතර එකම බොඩ කරමෙක් لتتبعن سنن من كان قبلكم تبامهم كورين اسغوسا ميهුන්ගේ වට්ටපාලියක් එමෙහි ගොත්තක තිබෑමෙන් තබාවානකම් කෂවරේ එම තින් ඉබාරාතක් එක දෙකපාණු එකම් වර බොඩ මුරක්කාතරිකම් බොඩ අමලකම් ගස්ව කරවා හැම එකනි අලං ඉස්ලාම් වේ කියාව බයිකංක උසුරක වේදාන කියාවෙන් දෝකොල්ලේ කෙනොත් ඒ ශිරුකෝ ඒ දෝකොල්ලා වර කමනෝ එක එබ්බස් හාලෙක්ග කොම්ම හාරතෙක් ගාවස් ශිරුකෝ අමලකම් ගානම එයා දෙකොළ බයන් කොදෙන්චි එම් මේක එපානකම ඉන්කාර කරේ فغلظ الامر بهذه الثلاثه මේක එපානෝ කුරවි අමර ෆොඩ තින් ගොතකුන් වරුගද කුරවි අල්ලාහු අක්බර් ඒකත් ඉන්නහ සුනන් ඒ කුරේගේ සමානුගේ බාතිල අග අහුලවරෙන් උලරු ගොත්තකේ ලතත්තබිअन्न සන මන් කාන قبلكم තිබාමෙන් කුරින් ඉස්සෙගොස්සා මෙහුගේ වට්ටෆාලි එගොත්තක තිබාමෙන් තබාවානකම් කෂවරේ එම තින් ඉබාරත් එක එපාන බේනුම් කරබා ඒකමක නුබෑකම අනුරක්කාතරිකම් එමෙහොන්න බයන් කොදෙෆ් අදි බනි ඉස්රායිලුගේ මීහුන් මූසාගේ ෆානුන් ගාතුන් ඒදුනු එදුමා එෆ්ෆදකමකම් එක එපාන බයන් කොදෙෆ් නේ මේකම දෙහ කොදෙනි මි එකම එක එපාන ඉන්කාර කරේ එකම වරුගදක الثامنة أبونا بيان كرافاني الأمر الكبير وهو المقصود أنه أخبر أن طلبتهم كطلبة بني إسرائيل لما قال لموسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة بيتاغ ام مهم بودوගෙන් වා කමක්කමුගේ එක එෆාන් සිව කරවා ෆෙවනි එක එෆානුගේ අස්ලු ඒ බයාන් කරු මක්සද් අල්ගොන් මෙන් මි බාබුගා මුල්ලිෆ් රහිමහුල්ලාහ හදීස් ගෙන්වා ෆුන්ගේ මක්සද් ඒ එක එෆාන දෙ අමල් වත්තර කරවි ගොයි
ei emihunge bas එක එපාණ ඉසිව කරබණි banu israilunge mihun musa gufana arihuga denne vehenne ija allana ilahan kama lahum aliha emihun nabes ilahun take wahen ahar mennabes alwetwana ilaha alwetwana farate dakkash emme bodan එක එපාණ e tasawwur kurebi kurebun ei shirku ge amalekkan kanedigen bayan kuraf ei mitange genne maagad maqsadak at-tasi' nuwana faadaakam ge bayan kurafani anna an-nafy hadha min ma'na la ilaha illa allah مع دقته وخفائه على أولئك الله سبحانه وتعالى فيها اهم فراتكم بركان حاصل كرو اهم فراتك ندر بنو اهم فراتك اتش قربان كرو اكلانگ بركان حاصل كن لبوا فماگه نون اهم فراتك اين اتش فرلالو اهم اي بركان حاصل كرو اهم فراتك نفي كرو اي لا اله الا الله کے معنی کا ہمنے کمک یہ اگم لا اله الا الله معنی کیا دینگر وانے දෙබයි කියාදිෆ අවුන් එහෙවනි මෙහර අවුන් කුලාස් කුදින්නගේ දෙබයි එංගෙන් ජේන කන්නේ ලා ඉලාහා ඉල්ලල්ලාහ් ගේ දෙබේගේ බහිමෙන ඒ කොන් දෙබයි ෆර්තම් බයිකි නෆි එන්නු ලා ඉලාහ ලා මානේ කි නොවේ ඉලාහුන් දෙබ්බස් ෆරාතන් නොවේ ඉලාහුන් තක අබ්බුව එබස් ෆරාතන් නොවේ ෆර්තම නෆියක ඉල්ලල්ලාහ් දැන් ඉස්බාත් මේ කරන්නේ අල්ලාහ් මෙනුයි ඒ මාගමන කුරින් දෙන්නෙවින් අල්ලාහ් ඒ ඉලාහකේ බුනුමකුම් මුස්ලිම කරනවානේ අල්ලාහ් ඒ ඉලාහකේ බුනුමකුම් මුස්ලිම කරනවානේ අදි අල්ලාහ් ඒ ආහර්මෙන් උෆෙද්දවි ඉලාහේ ආහර්මෙන් උෆෙද්දවි කලාංගේ බුන්නකස් මුස්ලිම කරනවානේ අදි එවර බොඩ අල්ලාහ් ඒ උඩතක බිමා දුනියක වාහතක ච උෆෙද්දවි ඉලාහේ බුන්නකස් අදි ඉස්ලාම කරනවානේ ඒ රසූලුල්ලාහ් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ඉස්ලාම් දීනාගේ මක්කාය බඩාගෙන් ඉරුගාවස් मक्का का हुलवरिंग के अकीदा है कि अल्लाह के भी मुफद्दे अल्लाह का गुडो मुफद्दे अल्लाह का बिंग मुफद्दे अल्लाह का रिज़्क़ देवनी है सेम अकीदा है वला इन सअलतहुम मन खलक़ as-samawati wal arda la yaquluna Allah कदे फाने बया में सवाल करबा फि औरत का भी मुफद्दे का को तो इमरान अल्लाह है मुफद्दे एक में के मुशरिक एम अल्लाह इलाह के बनकस इस्लाम करनवाने इस्लाम का बनी इलाहवंतकम अल्लाह साबितकम इलाहवंतकम के गुरिया सिबेक एहिं गुरिया फरात नफी कुरी अल्लाहुनुम फरातक इलाहवंतकम के एव्वे सिफे लिबिगे नुआकम बुनी में तौहीद ए अल्लाह एकवंत करो ए मितागा ए मुअल्लिफ बयान करबनी अल्लाह फिवा एम फरातकम बरकन हासिल नुकुरवेनकम अलगुर में नफी कुरा कुरुं ए मिम माना ला इलाहा इल्लल्लाह के मुराद के तेरे की मैंने कम अदके ते एब्बे कलिमा दे बैंग इब्बाई मा दिक्कती व खफाई अला उलाइक ऐ एमी होन्न माने कि अलंग इस्लाम वे मे होन्न मते बेफुलन्न एगे कविका मते एगे हगीगी मान बिस्निफा नेतुमा एकुगावस अलंग इस्लाम वे की कोन तावुन में एतंग हार दो इस्लाम कम के हेदपुरी मा आगुमन्न बस नेगे शिरको के तेरे का आगुमन बदगिन दावे आगुमन्न बस नेगे ला इलाहा इल्लल्लाह कियायरुगा शिरक का अमल तो कुराय रुगा ए शिरक का में එහෙමද අලං ඉස්ලාම් මේක කිනතෙගේ අද අරබ් ඉස්ලාම් වි රෙමි උන්න කි බුදන් අලකොන් කොක්කොෆ ඉස්ලාම් මේ එමෙ ඒක අසර වෙෆලුන්ගේ ඉප්පුල ගහුන්නානේගේ කොම්මසරක සාෆ් නුවේ එහෙම ඔලොමක එකශීගේ වාක මේ වෙෆලු එහෙම තෞහීදුගේ ඒ කලිමාගේ ඒ බය මිතාංග ඒ නෆීගේ වාහගේ බයන් කරු අල් ආශිරා ديهوانا فاداكم بيان قرافني أنه حلف على الفتيا وهو لا يحلف إلا لمصلحة فتوى ينكلك فان هو قربك إجمانه كي فتوى يمكنني كوتشكت فتوى يمكنني شرعي حكمك بيان كدينه شرعي حكمك بيان كدينه يمكن فتوى إيه رسول الله صلى الله عليه وسلم متانك بيان قرب شرعي حكمك أي أميهم يدونو كنتن أي अल्लाह फिवा अलकों कुराने एहं इलाह को होदं एदुम फद कमेक एकम एहं हदीस कुरों के कुरी के कैफान हदीस कुरबे कुल्तुम वल्लदी नफ्सी बियदी तिबामे हम तिबुनी एक हदीस कुरबे ए फराते के अप्पलोगा तिमंगे नफ्सु वा फरा गंदी विदाड़ो में ए हुआ कुरा दें हदीस कुरबे तिबामे हम तिबुनी बनी इस्राएल में मेहु मूसा फारो देने हेन्ने एमा मितांगा मुअल्लिफ बयान कुरनी एक देवान हुआ नुकुरबाने वरब बोड़ मसलाहत का मेनुई माने कि वरब बोड़ मंफाए एक कम का मेनुई हुआ नुकुरबान
ei huwa ki men abad kiyanche no dulu me hum bay me en kiyas araben itere gam ko kiyawlech enum seke fan huwa en nukurabane wara muhimmu kamakam menui ehe metan dehe gode muhimmu kamakam huwa kur vidanaka adi muhimmu adi fatwa dinumuga huwa kurum se huddakamek kame masala bayan ko dinumatta Allah gandi boname ti masala hukuma kimi e midan eke fan adi huwa kurum baf e fatwa de baf ein dehe ko deni huwa kurum huddakamai eke fan huwa kurbani wara muhimmu kamekkam gawati ga kam ga ka ein dehe ko الحادية عشر إجارة وناي أن الشرك فيه أكبر وأصغر شرك دبي بيك أي بود شركاي كودا شرك لأنهم لم يرتدوا بهذا إهني إبامهم مي إدمكم إبامهم مرتد نوي إكم ميتاب السؤال ورنقول تيم بيقولك جواب دبي فيه سؤالك emi murtad nuwi e edunu kantan ege zaatuga kuda shirukaka wati he kon sobaka hore murtad nuwi furtam kamaki amal nukurat devana kamaki negu ebe fulum bidalo nahunu hudatha wa ahdin bi kufr aharmen wi me kafarukum gauda warak gabbe ema jahilukan ei jahiluka midanna wahake ke masala hukum engifa netum ei kafar nom ge saubat hamekin hukum engifa netum kama dawa kura eruga ege ben e hukum nege kama dawa kurun qabul kura eturu qarina egon qarina ei haddu islam bo misalaka mihako me islami qaumigga muslim mujtama'igga etaddu golefa mikahal amalute kuffa bunani timanne ka nege emma mi usul figurin tafad kuro misalaka usul figu kiwa dene awarad al ahliya timage ahliyatan unikan anna sababat manege sharoi hukume tima hunna halategge sababun e hukume timage macca kande neelene bayin halat misalaka nidifu kura kantat kushum kurave kantat baykal halatu sag alukamu kantat me ngos annana jahiluk negu mugo terega annana deben figurin bassa al jahlu fi dar al islam al jahlu fi dar al harb islami qawmegga nege kam bunuma ghair muslim qawmegga kamen nege kam bunuma misalak alang islam wa miha ghair muslim qawmegga alang islam wa miha ka faharga ra islam dinuga haram kan nege dan ei ena ulu mujtama ki rabo mujtama ena islam vir enege deenuga rabo inge harankam ekam faharege nege weda em vena rabo im algon men eneke are hemuni timanne ei islam mihege me timanne ke nege rabo harak em bejena enege hukum man uzurak ene moch haddu qaim nu kurwe alang islam buma ghair muslim mujtama eterege ena uluma ena islam mujtama eterege abadule mihege namaz wajib kannege bunima zakat wajib kannege bunima ra haran kannege bunima no uzurak ema jahilukumga maneki negumga shar'i hukumenge negumga uzurukwa hale qabul kurumuge sabit kurumatta ka uzur evefrunge dakkawani nahnu hudatha wa ahdin bi kufr aharman vi me kufruge ahda warak gabbekum e ihaddu islam bima buda alakon ko islam bima faharegga ebefrun kongulunu kantatta vima ei manakamekkam faharege negi otumuge uzuru ei ebefrun kafirnu isobaki fahareggaves e kan ege zaatuga bodukamakan nuwati no kafirnu emi min deha ko deni bala wara muhim nukta meton deha ko de agumana kufuru takfir al muayyan amalu ege zaatu ko vedana miha diirum beru kur amalak amalu ege zaatu ko vedana miha diirum beru amalak ehenna mes e amalu kura miha faharegga murtadun vedana ei eenaga maccan awumage fattayruga eenayak koredana eheniyen sawbutake eena murtadun veda ehenna mes e kan ege zaatu ga waana murtaddu akamak em kamakan algonme hukum kurma e kamek kura farudaka hukum kurma ei mulin dekam meena kamek kofi mihaku kafarwane ehem bonai dane kiwe kan ege zaatu ko kufurwat ehenna mes e kamek kuri mihakan algonme meena mihaki kafareke bonanya eenage halatu algonme denekan je eena huri midenne vikala huri a sharten hamwe
enege macce kufur hukun jehum manawa emme akam huswegen to ehma aamko kamen ege zaatuga ei murtadwa kameke bunuma mihaku wani murtadwa fe bunuma ei mulin de halat de kamen ei emitange skan ege zaatuga ei miha millutum beru akam he names e mihon ne hukun na sawbaki e midenne ikara uzuret oti الثاني عشر باروانا فاداكم بيان كرافوني قولهم ونحن حدثاء عهد بكفر فيه أن غيرهم لا يجهل ذلك إبيفلون تممنكي إهدو إسلام بميهن كفر كزمانا ورق جابك بني بنومن ده كدني إبيفلون نون إهم ميهن نكي إفدا بيفلون نونكم إفدا بيفلون منكي كورين إسلام وداعك تبي بيفلون إكم أولي وداعك فنكك تممن ألان إسلام ميهن إكم أولي بوت إكم كوريga ekefan aru islam wadagen tibe baawar asabe karun tibe ebefulun nakam oli wade nokannawa ekam huddanu anakam ekam makka wata koroma guligen islam dina wadagen bay befulun nak ekam ei huddakam nokam oli wadagen foti eme timanna men wime ehaddu islam bay ekam gaboni bunum dehe kodeni ebefulun non ehe mihunna ekam wanghana ayfanek الثالثة عشر تيرون فاداك التكبير عند التعجب خلافا لمن كرهه ميه کو عجاب وافدا انتری صافدا بودو کمک دماغجکم گوانم تکبیر کیون ای سنتو ثابتو اکمک خلاف لمن کرهه ای එකම් මකුරුහකම විදාලොයි මත බුනේ මීහුන්ගේ බහා ඛිලාෆ එක් මානෙක බයම් මීහුන් බුනේ එහෙන් අජාබ වෆද කමෙක් මුහිම් කම දිමාවෙජ්ජාම් තක්බීර් කිමකේ මකුරුහ කමකේ බය මීහුන් බුනේ ඒ නමස් මීන්ගේ බදේ කොද්දේ එමිහුන් එබුනේ බහා ඛිලාෆ تكبير كيومكي سنة ثابت كمك اي كيفان ودار الله اكبر اي بودو كانت ديمام حديث كربي الله اكبر من ده قد اغول من دنيا كولير سم بودو كم ديمام جام تكبير كي دانك اينه اجاب كم بودو افد كم ديمام جام الله اكبر كيوم اي سنة ثابت كمك الرابعة عشر سد الذرائع سد الذرائع مي اصول فقه اسلامي اصول فقه ور خاصه اصول ummatuge ilmu warin tena waragina beepulum figui masalata neruvumuga shar'i naswatakum figui masalata neruvumuga beenu kur asleme saddu dhara'a mane ki saddu mane ki bandu kur dhara'a ei dhari'a ge jammu agum diyebons kyan meenakamen hingumuga meenakam ge zari'ai meena mihe ge zari'ai mikam hingiye ek mane ki ekam meduriyan ya sababe saddu mane ki bandu kur එහෙම සද්දු දරාය මානේ කි නුබෑකමෙන් හිගාෆානේ මගේ කුරින් බන්දු කර ෆහරෙක් ගා ඒ බන්දු කරා ඉරුගේ එන නුබෑකම කරන කොස්සන් එකම අලගොන් මෙන් එතන දෝකොල්ලිම දෙන්ගොස් එන අරාගෙන නුබෑකම එහෙම මේ ශරොයින් බණාචකි නුබෑකමක වාසිල වේදානේ මගේ ඒ වාසිලුන්ගේ කුරීග අලගොන් මෙන් ඒ මගේ බන්දු කරන් ජෙහෙනේ එහෙ මිතනුන් Allah subhanahu wa ta'ala fiwa alukon kurang ilahu deshe kenun ehum bunik ehnames shiruko magufaiwa emmeha kantatike shiru kurumuge kuriga alukon men je bandu kura bandu nukure jikam gawanama miistekum bodu shiruko amalta kurum fashafane mitanunga e hadisu agunu deha godde shiruko magufaiwa emmeha kantatike bandu kurun jene kankan in de goddeni saddu dhariya wat me fasadeka faafeka fahish amalaka magufai kodde emmeha kankan ege kuriga bandu kuru ei islami shariatu ko usulek e amal kurun jek al khamisata ashar النهي عن التشبه بأهل الجاهلية جاهلية زمانه ميهنا بعد में جاهلية زمانه कंदत्तका वत्तरुं नहीं कुरेफा एमिहुं वट्टफाली एमिहुं आदकाजा एमिहुं अलुकमो कंदत्तका मीं एब्बस कमका वत्तरुं ए इस्लाम दिन को मना कुराफ एकमेक එහෙම අදිස් කරවිල තත්තබිअन्न සරණ මං කාන قبلكم තිබෑමෙන් කුරින් ඉස්සෙගොස්සා මිල්ලත මීහුංග වට්ටෆාලිය එමිහුංග ගොත්තක තිබෑමෙන් තබාවමුන් දානේ එහෙන් අදිස් තෝ ගෙවර මා බොඩක් එකන් තෆ්සීල් කුරාෆ තත්තබිअन्न සරණ මං කාන قبلكم شبرا بشبر තිබෑමෙන් කුරින් ඉස්සෙගොස්සා මීහුංග මිල්ලතක එමිහුංග වට්ටෆාලිය එමිහුංග ඛුසූසියාතක කලෙමෙන් තබාවානේ කාවතකුන් කාවතක ذراعا بذراع مشكم حتى وإن دخلوا جحر ضب لدخلتموه එමිහුන් ගොස් ලොබ්බ හොරක වනස් එමිහුන් ග ෆහතුන් කදේම ගොස් වන්නානේ හොරම් බස්
එහෙම එමිහුන් කුරාහා කම එමිහුන් උලේහා ගොතේ ඒක රංගලෙන් නුරංගලෙන් ගෙල්ලුම ෆෑදා බෙලුම නැති එමිහුන්ගේ ෆාතුන් mi ummatuge bayaku hingamun daanaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan korwani e daraja emihun gos algon men divehi bohum kiyana me kiyane kakoni horaka wanas wannane mitanga lobbo e sahara aterege horkonoge ngule janaware bondu ailage janaware ege horaka gos emihun wanas emihun fahatun kalem gos wannane furtam kamaki horaka ecche wanna horaka algon men wannanya algon men e horabware algon men bodiya algon men size jehene e horabware kuda em algon men wantakam kuda weken e wadeve anekkama ki horakam mihek wannaka wanya e horonna battama miha jehene lembe anekona wadeve em algon men ge wantakam size mes kuda weken algon men ge battam mes badalu weken horakam wadeve den wanimaka islami haysiyete nuhna algon men ge ei algon men eheri size mes kuda efa algon men eheri wattarum bes tohatuf ekam hadis kuravi emi hum bes dobbo haraka wanas kade emi hum fatum wannane nubanan emi hum olego emi hum kame ko feritikam e komma kame kuris ei mujtama hada kuris fasada vis ummate ko netigen dies emi hum kofida ei ritik ei algon men tere emi hum bistumuna ehm ekan ekefano bayan kuraf hamehem al ghadab inda at ta'lim kiyawa devwa gadiga ilmu gannade gadiga ruliyun eiwes huddakamek bayme waran hingamanu jene bunana me darusecchi deruge ehawara ruliya sanuniya mehawara karun naruna gafa lorakku fahennuane wahaga dakkak bayme ei bohekkamu gestek ekam rasulullah sallallahu alaihi wasallam khutba devwa ko nya ashabek medaloni ka annahu munziru jaysh eka ifanuge eka ifanu khutba tak feni wadaga timan men dekeme ka annahu munziru jaysh rashan aragana lashkaregge khabaru de mihe gotu mane ke eka ifanu enge wadaga ganwani rashan miharu hangurama bay ko araganne ewaha ka mihunna kiya de rasnu kiyane mihen idegenne bay ko mihare bole mi rashan ara henenu kiyane kamburu ehase ka annahu munziru jaysh yaqulu sabbahakum wa massakum egmane ke hindunu gadiga azab kalemen name asan hawiru sasan egmane ke huriha gadiga ruli asunna wa ke nohenna bas ruli nune ya moonu matin ena emihu dakka wahake ge shuur mistakunna faalu koddinu e bayan koddinu allah subhanahu wa ta'ala reward nukanna kamek wa kamiha dakkaruga narkaya ka azab miha dakkaruga emiha ekam boduwe ge ne dakkane ehme de boduwa ka wanne boduwa wahage dakkane ene sekam boduwan je ehnnune ka enen asar nukuranya ene kar adu hamene ka asar nukuran algon men kars bay befon vidaloi kive ye hawara khutuba acchi deruga eha warugate den ewaha ko wahage dakkani dalwanne kiven kama den eta em befon ko vidaloi dannonge wahage algon men nere ngene darus dena be ehen tividalwa echki hiniya sa indegen kiyare den kademen jineves nukurare den wakkam ves nukurare den heifa heten uriya wage dakka algon men tere kamboda ruliyas mujtama fasad wegen dati ke huriya wage dakkam hiniyas tibek heifa tibek algon men heivenno mitibe iteren algon vereni keken emejje ke mane ki ta'lim uganna de wagutu gaves kamek gos kon hinga fiyam ekam bayan ko deruga amillen ekan nafrat teri quran faden e nafrat hurikan emihege moonu matin ibaratun dekkun ei sunnate ge hadis quran allahu akbar ekay hadis quran innaha sunan latattabi'anna sunan man kana qablakum men hadis quran ekay fange ibara bargo defa adi uslub bargo de mengi jimar harun hutten jijik amuko wahata ka gote nunka ge ekay fange ippuna noi ekamuka amuko balla ekay fana ki mista kunna feni wada ganna waruga amuko hinituma fonna ei ekay fana halat kitema kambode putas manage hangura mak abadu makka ga mushrikunna tantun mihun ase ekay fana washala ekay fana gatulu ko ekay fana shahid ko abadu mihun raaw mundan ekam se ekay fana ga am halataki ama hinituma hasya kambode ekay fana ulu enno se ekay fana kurful matiga allah subhanahu wa ta'ala ga amur fa nukiya mantere kalanga shariat haju je kawanna den ekay fana kofa kayfana moonu fulu matin asabe kalu vidalwane kayfana moonu fulu matiga annaru otteken ukala feffade rabbe fe kayfana moonu fulu hunna ei allah subhanahu wa taala hurmata aragana ya ko wanya e mitang molle bayan kar al ghadab inda at ta'lim unganna de halatuga ruli aun ei
deenuga bayan kurafa ekkamekan deenuga ekkamekan mitun dehekot القاعدة الكلية لقوله السابع عشر مثلا من ستارة ونمثلك بيان كرافني القاعدة الكلية لقوله إن السنن القاعدة الكلية معنى كي ما قد أصولك قلت كيفان بيان كره بتشيني ما هنا نفرعي قلتم بيان كره إيش أصولك قلتم عامكم إسلام دينك قبول كره يفون كنتت مثالك حديث كره إنها السنن أي ميستكم ولا بونا قلتك إيه هو كم قلتك كم كابس එමිහුගේ خصوصياتක තෙරේක හිමනේ හුරිහා කමේ ගේ තෙරේ වන්නා එමිහුගේ දීනුගේ ખાસિයාතක තෙරේ හිමනේ හුරිහා කමේ ගේ තෙරේ වන්නා නෙහෙම ඒකේ වණ එදෙවණි වකි තෆ්සීලක වකි කන්තෙද්දක නුන් හදීස් කරවණි එදෙවණි කොචිත ආම්මු තසවුරෙන් එදෙවණි එමෙ හිසම් ෆරින් අගොන් මෙන් අහා කන උජේන එමිහුගේ දීනුගේ මීනකමෙන් එමිහුගේ ખાસ එමිහුන්න ખાસේෆා මීනකම කීන ගේනකම කීනකම එනෝ ඉන්නහ සුනන් ආම්මු කේ වණ එදෙවණි ආම්මු කායිදාන් එදෙවණි يميهم بخصوصيات جبس كمان عارمنا كوكن نوانك أن هذا عالم أشار بيان كرافون أن هذا عالم من أعلام النبوة لكونه وقع كما أخبر أي ما النبي صلى الله عليه وسلم نبي كم علامة توترين علاماتك أي كلامه فهو زمان وجاس كلامه كورين إسقو ساميهم ملته وخاصية يميهم كنتك تباو من دانه إكيف عن حديث كوري فدا ميوتي أقوم نيجدو ساسمت මේ දලගොන් මෙන් ඉස්ලාමයේ උම්මතුගේ මීහුන් යහූදි නසාරයන්ග වට්ටපාඩිය මුලමුගේ දණි එක එපාන හදිස් කරේ මා කුරීගේ බස්ව එමෙන් දෙය කොද්දනි එක එපාන කි අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා ෆොනොවි රසූලෙක් එහෙන්නම ෆව් සමාන හිඟාන කමෙක් ගවාක එක එපානක බයන් කොද්ද එකෂෙන් එංගි වඩෙන් නොකොතිස් නවාරවණයි අන්නමා දම්ම අල්ලාහ් බිහි اليهود والنصارى في القرآن أنه لنا كيت قرآن الله سبحانه وتعالى එකම කට්ටක යහූදින්නා නසාරා ඉන්න බදු බස් රද්දු කරවා ෆකොම්ම කමෙක් ආහර්ම බස් ජේනක නක්කා තරිවා ඒ අල්ලාහ් ශරීයත් බාවලේ බනි ඉස්රායල්ගේ මීහු මූසා ගෆාන ගාතුක එදුන කුර්ආනුක එකම අල්ලාහ් තාලා වනි ඉකාබ් එකන් ඒ රිවඩ් නුගන්නා කමෙක් උඹ බයන් කරවා අල්ගොන් මෙන්නස් එකන් ඔති මේගොත් al-20 විහිවණයි أنه متقدر عندهم أن العبادات مبناها على الأمر إبهفلون كتيريغا عامك إنجي فالو فون نكمكي ألوكم بناواني أمورك مچك إجماعنا كي شاروغا هود كوربافا كم منوي ألوكم إغتوغا نكوربينه එහෙම වීම අලුකම කුරම් වේගෙන් ජෙහුනේ මේකේ ෆාන අරෙහුන් හොද්දේ ඉදි වඩා නෝන ගලෝ හාජෙත කුරම් දා කරන දුනියේ එහෙන්කම කුරා කුජ්ජතක ඉදි වඩා නෝකනවා බෙවල බේනු කුරබ්බා එකම කෙබේෆුණු හුදු කබූල් කරවා ඒ කණ්ඩේලුම් හතියාරේලුම් ගහගේ අලුකමෙක් එහෙම එකම අමුරෙන් හර්මනේ ආස්කෙන් කම් කුරවෙන්නේ එහෙම වෙගෙන් මම නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ආරිහුග එමිහුන් ඒ ඉදි වඩා ගන්නවනි එකම හුද්දේ නොත එකම ඉස්නය ශරීගතු එකම ඒ ඔන්නකම එකමක කණ්ඩාලා දෙවුම ඒ එගොත කණ්ඩාලා අනුදේහ හින්දකු අලුකම ඔගතුන් කම නුකුරේනකම් හුද බේෆුණු එම්ම වෙස්සබ දෙන වඩා ගන්න මෙයාසම් අලුකමෙන් මෙරියෙක් ෆිලාල කුරුකල්ලානේ دم باقي باب اي ادمي فادا كتريغه بوري باي كنده نو شتن بروجرام فاها كلان دم باب كي باب ما جاء في الذبح لغير الله الله في واهم فراتك قتل مغواه كنن باب راد كربيا دغن فيلاولا كون من ايك شرح يكو بدل القران هذا سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته